Diphu Lumding Road kilometer 12 Sikari Bey arong along Thangthang niphai 1 arni Longbanjar Club ningkan kethom kechok lapen Karbi ningkan kimi mesen pen katalondun abirta nangle. Diphu Lumding kacheleng atovarpi kilometer 12 Sikari Bey arong along Longbanjar Club amephu kongchunbang atum pen paterpi ponsi labangso ajai mek dengpon. Adap apor pen traditional sport heihui kapathupon aphi rat ameipi ta padoponthu. Mei along aluhi aman pen local MAC Johnny Timung, Vophong asar Longsing Bey, SGB Longki Bey, Chandro Timung, Babu Timung lapen penang an rong amekar atum chetongdunsi ardi pidun. RCC Ringwell Rongker adim lapen pathu aklam selamponpo pusi MAC Johnny Timung pen mei along lamchak chipitekang. Arong tin pinon ke Karbi Anglong along ason aje Karbi atum ta khei kangthim do, jutang kangthim do, pu ajoine pini abang ta Karbi akhei atum ta February chiklo abangke ningkan kimi tarik 1 pen ke talon abang bomlo si pini ke arong atok anu an tame pini ke chini laplo je bang akhei atum anta non hadak ta bang akhei atum do Sikari Bey arong 12 kilo Lumding Road hadak ta bang akhei atum do je pini tarik 1 abangke Karbi ningkan kimi ketalon along kaning arong bohon chepidun, kepathu pen chenglok ason ason kilo ningkan tame latum nangpidun. Lasi lason atok an adim along ta neli ta bang pen theklonglo je ning arong olo lasi kevangji lang arni tame Karbi Anglong kachingthur along abangke lata isi lo, je laso athe mene people ma pini arni alangtum neliphan memorandum nangpidunlo. Alangtum laso arni the chingrum er ni, tarik 1 arni abangke latum chingrum rong si jara am methang ajungjung asai chu-et tame pini chingrum pen neli memorandum pinlo. Memorandum nangpidun Rongker asit nai, Ringwell nai pulo pen land field nai pulo. Tame la kethom ta neli pini dak media hoi si nang pachinilo je neli 100% labangke neli alanglitum aphan laso Sikari Bey arong abangke neli tekangpo. Idak nelitum 12 kilometer Sikari Bey arong Longbanjar Club lapen ke ningkan kimi katalon mate ningkan kimi karcho labangso amei nelitum kepangnipon. Lapen nelitum labangso arong kedo ke nelitum aningkan pina andolon ningkan 40 mate keso serem ma ningkan 50 ta karaning thupo. Bonsitame nelitum arong along thang ajat, thangnat ajat ta nelitum kelong mate kachingthur angthek chetheklongle. Sitame pini ladak neli Lumbajong angkang Vophong asar ahin sitame neli ke Lumbajong arong tin sitame neli ke kachelang nangji abang pu amatsi ladak Sikari Bey arong sitame neli nangchetongdun nangkoklo sitame neli nangchetongdun chot ta kali ladak ke neli Lumbajong avophong asar kedo arong lo. Lasi nelitum pini arni an alangli Lumbajong along a MDC alangli Johnny Timung aphan ta nelitum chohang. Lasi Johnny Timung nelitum aphan nangkechak kangning arong chen alam abang nangkechak tekang do. Rongker a place labang ne nangrapji pusi alangli pukang. Lapen ke ring isi Rongker adoan ajoine ring isi ta piji pusi pu. Lapen itum rongbong kijui kelang osomar kijui adim sitame alangli neli bor-iji nangpiji pusi alangli chakang sitame Sikari Bey arat ta alangliphan aning arong-o. Lapen ke neli Vophong asar ahin sitame neli ta alangliphan neli ning samdunlo. Lasi nelitum pini nelitum labangso aningkan kimi katalon along ke nelitum ining arong aje aklim angphar ba nelitum mekar do-an sarpi sarpo sitame nelitum ining arong chen pensi nelitum labangso amei kechun longlo mate Johnny Timung sita nelitum kachohang pen bang nangvangpilo pura nelitum rong isi ining karong thepik an. Lasi neli Vophong asar ahin sitame alangliphan choro pen neli ke neli lamthe la-an si ington kok kok. Pen nelitum chikimo pidopon. Lapen adunthu lapuson chikimo angdeng along abangke 12 kilo nuntu Sikari Bey pu non ta ameng chethang klong Sikari Bey SGB. Alangli Sikari Bey sitame labangso arong kachokim kachorang kejalin cheng kepathirthip kedolin kejadin abangphu lo. Alangli sitame pini abangke labangso pirthe pen damjuilo. Lasi alangliphan sitame kevangjilang nelitum la Baroklu Sikari Bey arong sitame sarphu sarpi don rap korte ingjir pen tame ning isi ingthin isi dorapet nangji, nangchokim chorak nang ateng netum aphan nangpado nangpathak nangji pu athepi humsi alangliphan sitame netum chikimong dengdeng ponlo. Lasi la-an dengdet pen aphi abangke nelitum pu la Johnny sir, MAC sir kevangji pu alam aputhak birta nelitum kachonghong. Isi ke abang nelitum ason ason klim osomar atum aphan nelitum ason ason kepathu ahin nelitum biponlo, chek keparlu pen chenglok, lapen kopine tibu ketheng pen chenglok, si chethan pen chenglok, lapuson do. Sitame Johnny nangle pu pu abirta along amat soni angdeng abang nelitum khela abang pangton ko asonlo, kenglong dang pen hambi kepathu. Labang nelitum apor abang kadure masi bipon kedetlo. Lasi Johnny Timung Pamo sir kani tekang abangke nelitum Long Banjar Club pen abang ning chethepiklo je alangli son thom abangke ning pichun tekang vek po 100% pu alam kani abangke lake nelitum kai arjon sitame laso alam nelitum Long Banjar Club pen abangke tingning nelo. Lapusi nelitum Long Banjar Club ahin pen abangke neli lapu-an alam ni masi neli thep pajut ikau.